Bună dimineața, România! Bună dimineața, lume! Acum este Duminica. I just finished attending the mass and on my way back home now. Since it's Sunday, mag-try ko og storya in Romanian. Try lang ha, try. Effort. Am gandit ka dupa unan unan lok din Romania ma vorbesc limba română foarte bine, dar am gresit. Tama ba akong gingon? After 1 year in Romania, I thought that my Romanian language will be good, but I'm wrong. Limba Romana, she limba Filipine. Asemenea ko limba Latin as the roots. Wala. Sorry, wako kabalod sa roots sa Romanian. So, Filipino and Romanian have both Latin roots. In fact, noi avem cuvinte asemenea, exemplu, pantalon din Romania este pantalon in Filipino. Cuveta is cubeta in Filipino. Dar foarte mare diferita este prezent la gen. Filipino, noi nu gen. Cuvinte este neutral. Basta, mauna na siya. Wala tay gender. Neutral tanan. Ila sa Romania, ang words change.